selagi tak menabung, whatever good reason, tak akan kaya. Gaji besar, masalah kewangan lagi besar. Saya cerita tuan-puan sebab saya banyak pengalaman. Saya educate masyarakat tentang kewangan dah 16 tahun. Saya dapat banyak feedback. Orang yang income besar, masalah kewangan besar. Okay? Tapi kalau kita ada ilmu tuan-puan, pendapatan kita tak sebesar mana, kita serba cukup. Kita serba cukup. Jadi ilmu yang saya sampai ni praktikal. Sebab saya dah lalui proses susah, income tak cukup, gaji, hutang banyak, kos sara hidup naik mendadak. Tadi MC cakap saya anak 8 orang. 8 orang maksudnya tanggungan saya banyak. Isteri suri rumah. Tak ada pendapatan. Jadi saya tahu struggle tu. Nak menabung tak cukup duit, saya tahu. Kadang-kadang bila saya cakap menabung, kena paksa menabung. Oh, encik boleh lah sebab encik kaya. Tak, saya menabung bukan waktu saya kaya. Sebelum saya kaya lagi. Sebab waktu saya kira-kira duit tak cukup. Kira-kira duit tak cukup. Tapi bila saya belajar ilmu tentang kewangan, saya baca buku-buku kewangan Tuan Aziz Ali. Daripada situ saya faham. Selagi tak menabung, whatever good reason, tak akan kaya. Cakaplah ekonomi tak okey ke, salah bos ke, salah kerajaan, tak menabung tak akan kaya. Dan tak ada siapa yang bertanggungjawab jatuh bangun kewangan kita kecuali diri kita sendiri. Jangan mengharap simpati siapa, 100% tanggungjawab kita. Tak belajar tak ada ilmu, tak menabung tak kaya. Jadi saya pun bila saya ada ilmu, oh saya dah start menabung. Memang tak ada duit tuan-puan. Tapi sebab pakar cakap menabung, menabunglah dulu, paksa dulu. Dapat gaji, paksa dulu menabung. Tabungan pertama saya RM20. Yalah, dah tak ada duit. Itu je mampu RM20. Maksudnya saya tak mampu menabung walaupun RM1 sehari. Tapi saya mulakan dulu. Bila start menabung tuan-puan, gaji cukup tak? Cukup. Belanja cukup tak? Tak cukup. Menabung tak cukup. Tak menabung pun tak cukup. Tapi at least saya menabung. Korek balik. Tak apa tuan-puan korek balik. Sebab kita korek balik tabungan dengan penuh rasa bersalah. Betul tak? Alamak, aku dah menabung. Keluarkan balik, bersalah. Kita korek pun kita fikir panjang tau. Kita berbelanja duit tabungan dengan rasa bersalah. Tapi kalau kita tak menabung, kita belanja duit yang kita ada tanpa rasa bersalah. Lepas tu kita blame orang lain. Mana nak menabung, semuanya mahal.